Yudsirüti khütoi, revival bekhyah, Easter Sunday roh-i, Father's Day roh-i, Mother's Day roh-i, Christmas roh-i, New Year roh-i la du, ro Abüdongba mübüro. Nührü te sü kihchire, Abüdongba Jisu Khrista tsü hiri athrocheh nyümong la du mahnung he, bekhyah apüm la, nü khümcho yoba jüba, nü müwacho yoba jüba, Abüdongba khyang anengse jünung. Ihsa town suro khüdu la, lang shuchonü, mübünyü, pari nyümong khüdu kunda khüdu mübünung rore, hütsüla mii bekhyah müjücheh khang la, Abüdongba-nü, abi bekhyah münu bekhang la, nü khyang bekhyah mücho benung, ako hütsütade la münuba linung. Hütsüeko, thapcheh adidi du yangchirorüti, müza mükinü he ko hütsüsü, amürorüti te chomüchire. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsa müjangnü, khinü, hütsülanü bekhyah khikya kyo, nyichoko, hiba amübükuh lanü ihsa za tsinung. Lede changta rocho kyo, ihsa Bible, wakha roreba thüro lile, libo lanü mishacho dashi. Ako hiba wakha roreba thüro tsü, müsichirü nengdang la kang la asangbi müyapi la khi thümre. Asingurü lang baba, baba adrongnü tsingyunge, aparü wakha Quran roh-i, mahkhang lang Hindurü akhiba roh-i, hütsütari lanü müchangtanung. Tange ihsa amüsa Bible hila dunü changtanung. Hütsüeko, lede ihsanü khiyaba, ako changesü hütsüba amüwanung, ihsanü ngunung müküpnung. Lipo akhi 19, arüh 16, 17 ko 26 tsü hita ihnü tsochinü khinung. Genesis chapter 19, verses 16, 17 and 26. Tsingrangba yula hita yo lile. Lot-nü tato nyenyecho, ta Abüdongba-nü abi müichonü, nyitsarüti tsünü, abi anitpü, atsulatpü nyütsü arüh khehnü ta, Noah yangdi tsü khu nücheh pehjücho. 17. Hütsüpü riwünyü yola khüdunü yocho. Nührü akang nengdang shang. Khanglang takhi müla ko angala tsü tanyeli. Nührü müsünung nengdang azonglang tsü tsing. 26, 26. Ta Lot nitpünü khimüla thingcho ko abükyü mitongti kangcho. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh khirü ko yuchirü abinü alaa müwajüng. Limih la yudsirüti nengdang mülung papa, thricheh mülung papatinü, nyümong mükhu ihsa gari la tuchi tongyonü, linü, gari tsü du tsü choroh-i, mülung papanü, lang papa papa chongjüre, ako hütsüla amüwa adrong ngure. Prayer center adrong lile, ihsa amübü müli bekhyah mii wü, hütsülanü amüwa nguba linung. Lithronü sü kang müto revival, youth camp, seminar papa, lang papa papa adrong chehcho lijüre, hi apa nengdang mah, ta ihsa anü jingdang la, asi kangchinü, thali müluchehnü, atsau atsau la, tachehsohnung shulüm. Abüdongba Jisu Khrista nengla, lang papa papa, nohlüm kyonü rore ko hirila, yocho nyirü nengdang, adikehlanü chünye dashi, kutsap li ako ngu amüwanung ngurochoba, ihsanü lede müdhe lile. Chünye sü, hiba nyümong arangcheh la, Tsingrangba yu khüdu hilanü throchehba, ihnü changda nyire. Nü alimih la ako nguko, revival la amüwanung amüla nguko, münyi mülang pehba nguko, ta ninglang yanglih la müwüchehnung tsü likhang la. Hiba lipo akhi 19 la tu yo liro, ihsanü hilanü atüza i khyah, bekhyahba la roh-i khyücho khyonung. Limih la lirü, nyitsarü, chah tunü mah ta kanglungrü chahnü mii atüza atsa adrong nyicho khyare. Police point la adela mübichi beko ta adikehlang la ihnü ngucho signboard khüdula tsangsa adrong chongri ta tsehchoba hütsü yobako police department nü ihsanü tsangsa chahnü nyichonung ako thakeh pajüchoe. To arühnü papa papa lakhu tsatsa ih akhunung ih akhunungba mütsire tsangsa sünüsü mütsingyo. Tangi arüh tongtanü queue la line thsanü arüh yaba hütsü roh-i tsangsa chahnü nyichonung gari tsehde tsokhuta mah ta hütsü roh-i tsehnü ko yongyechoba kanglungrü chahnü. Bekhyahba la anyübi asangbi dashi füza chahnü nyichocho Gideon-nü nüpü rothsarü yola wüde. Füza roh-i mülenü müyarü ako yocho füza chahnü nyichocho ihsa lithro la adrongbi füza chahnü atüza atsa nyichoroko. Limih la nyitsarü chahnü atsa adrong nyichore, nyitsarü chahnü amütsa adrong nyichore. Hütsüeko chünye, ako chünyang ihsa apümnü Lot-rü kukhi yang wünung, ako Lot ko abi khyang müwajüba anitpü ko tsularü anyü arühnü tu nguchicho lede ihsanü nyichoyale ta thalinü Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajü liba yudsirüti Lot ko arüh kukhi yang ihsa wükonü tu nguchicho ihsanü hütsüla dhingchonung dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Nühnü nyitsarü khüdu yoba jüba tsü alimih la lide saying kangli atsa nyichonung. Limih la lide khürü amütsa likhang arüh roh-i la mütsa mülibae ko hütsüsü amülichi. Tunge tunge atsa nengdang du nühnü chongjürü thsachonü chünyang hiba bekhyah Lot-rü kukhi yang ihrü lithro wünung ako arüh kukhi chahnü anyichehba khürü khyanung müküpde dongkhu lümlong apüm changpehjüng achomang Tsingrangnü pathsa tro rükunünü langnangda Khrista khehla biyocho sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre. Uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa apümnü lede müdhe liba Abraham. Khode Abüdongba Tsingrangba-nü limih yoba jüba Kanan liyang wünung thongchehcho. Nü liyaba limih pehjüng shemüsung ihnü yoba jüba limih yang nü wüng. Hütsütade Abraham-nü aphali Lot, anirü tsurü Lot nücho. Ako künyangnü arüh aro shemüsu Abüdongba-nü yoba jüba limih yang wüchoba ihsanü müdhe lile. Ta langla tu dikehcho hütsüsü ihsanü yangchinung müküpnung. Khode Lot ako Abraham khütang zikeh müsucho. Kulirü kala, Lot ko Abraham nyü kala mii münyichehtanung thsa. Khode kukhi khüdu, jünirü kala sü, alih te khing chüro pehrünang. Khode aro lirü kala sü, khürü atsau thsa pehrünang, khürü jingdang atsau thsa pehrünang, nümo nü thsata chüro pehreko. Abraham chahla hütsüba nümo nü thsata mükehba linung kohle ta alimih la lirü thsachonü. Lot ko Abraham nyü zanung kangba tsü. Nükurümrü tsü khütang tsü tsiyanung nung. Nü shangrü müyangrü tsü khütang tsü tsi Abüdongba-nü khümcho nü kehchanung suro khürü mütonung nung. Hitade Lot ko Abraham nyü chahnü nyichonü. Nümo nü thsata mah, ala anengse jüta. Kukhi khürü lala, ipunü mii ngu lile, sako jünirü tsurü, adirü langnürü chüro tside. Arüh jünirü sakonü, kang khüdu milang, amungrü kulang müwüchoba, nümo nü, adikehcho. Nümo nü thsataba, hinü adrongbi amüko ngure. Nümo nü thsataba hinü achang müchisohre. Lot ko Abraham nyü kala nümo nü thsataba müthsanung kohle ta ihnü apalang khüdunü hiro nyüba tsü. Kulire, kulire rükala, yapata dikehcho-i rübai, hiba yukheh la yoba tsü. Kih müchehrü, tsuba yongba kanglungrü, zanu müchehrü, mükya mütam müchehrü, hütsünü yapata chürorü tsü Abraham-nü, icha aro likhanglang, icha kala arorü kangnung tsü. Iphali, ako, nünü tu tsarünang, nü linyücho la, nü throcheh, li tsü throchehng, ako Abraham abinü nü ko tsü yaba aphali te, tu mah yo-e khanglang, iye langla, ihsa-e langla, kuthsi apüm iyo konü ade zikeh tsiyaba tsüsü ichahnü ko. I ako, ako yonung ta Abraham-nü yanglih atsa chonü iphali. Nü khüiba mükya khenyerünang hütsü throchehng. Yanglih chadaba hi khütang atsa ko yutsirüti. Tunge tunge, khütoi khütoi koro atsa linge. Kukangpü khode kuthsi changdaba mahkhanglang lüpcho tsutu chani changdaba lirünang yangdong papa thsachonü mahkhang liyong papa thsachonü papa papa thsanung kohle tange kukangrü nengdang amüi chapalongba la yo papa turü tsipü cho hilanü nü khenyecho throcheh ako khyang hütsüpü du khau ko khyang changda chanung ko turü khyang yanglih chachoba ihsa Sangtamrü nünü thsacho ihnü lümkeh lile. Hütsü kyo yanglih chadaba Abraham-nü roh-i turoh-i turoh-i thsangesü ako nü throng ha ako nü thsang anyingcho du tsü i khyonung. Müsi amüsanü, lasihking amüsanü, yanglih chadaba Abraham roh-i, Abraham chahnü nyichonung. I ako atsa khyaba du, khürünü la, tsuba yongba changdade. Khütang müsi changnanung ke, kula, atsa, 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 atsa ti tsü thropalong yo papa, mütsuchehba. Asücho, azicho, ashicho, hütsütari du tsü kurümrü khau ko khyang jüreko. Tange ihnü, hi nengse chadanü chorüba mah ta ihrü kukhirü te khütang künyangba khüdu tsü abükyünü tu tu koro thsangesü ihnü la khübibi la hita lümre hiba pholu lanü. Ai, ya ihsa sü kula hiro chirü tsü hiri la ihsa yo papa hiri du chang ha ko ihnü la chocheh chüre ta abükyünü. Amütsa ako parünü mümüiba tsü ihsa khyanung, parü khyang amütsa chanung nüsü tu hita lümro, hita mütsanung. Atsau tu tsü aparü khyang chanung, anyingcho ihsa khyanung mah, ko kukhirünü. Khode koro changdanung thsanungnang, hütsüta chore, ko hütsüta nguchire. Khütang künyangre ihnü, ko ihsa lesson hütsüta nyichore. Nü ako thsasohnung, aparü ako thsasohnung, gari la pümnge, ihsa adrongnü, ho, changnang müko müro lirü tsü phamüling tikehre, tange, i atsa la pümpü, i müyangba, i müyang petsüla changnange tatu. Ako lümba, adrong lile, gari la nge, tange, itenü la i müyangba, i müyang petsü, thangchinü, tsanü pümsohnung, hütsüta thsanung ko lümba, akang kukhi, Khrista amüi kehba, hütsü. Sürü chah Khrista amüi kehro arühnü ihrü kukhi tenü, i akang tenü, i tenü la arüh tsü avüba. Ako aparü khyang atsau jüre, aparü khyang atsau nguchi jüre. Hütsünü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm te nü rorü müing, nü kurümrü müing, ako yoba tsü hütsü khue Abraham-nü, khüi khenyoro ko yode Lot-nü, yuje chonü thingmükang ko. Anga amüla ako hütsüba mütüm tsü, lang nührünü yochonü, nyichocho du yorübai, hütsü khüinang ayonung müko ta hütsüla, arüh parü lirü, Jihudarü ihrünü ko rachirü, ihrü guide-nü yoba tsü, kang hajar adrong bekhulang, bekhyah khüdula, Sodom ko Gomorrah ko tsiba tsü adela asekidi hi kangko ako hie ko ihrü te yochoba chomüchirüba due. Hütsü Tsingrangba ako arüh dunü müdhe lile ta nyichochoba. Hütsüeko Sodom Gomorrah tsü yuje thsae ko yuzi yongyaba tsü anga amülae thinge müthingkhang, ade asekidi tsüsü thinge müthingkhang, ako hütsüba hütsüla tsü kih khütang lichoe rübai. Zanu, asuli thsachoi rübai, kih khütang thangchi nguba, kuthsi kakyo nguba. Kanglungrü khütang tsü zichehba, limih shutsa mükya mürü nguchingecho apüm nguba müdüm, Lot-nü thingkehcho, adrongbi ihsanü, nü tsü hinü münyi shitare ko adrongbi. Lango khüdu thsade, atsa adiuba khüde khüde wünge, ihnü, ituma, sünang tuma ta dukan la sü shitsa phalede, tunang thsade nyiya khanglang, tangor wala to tipito, ito sobse phal wala, khürünü la, ihnü ngunü, nyümong khüdu ih rosgula, hi ihnü khütang tsungere rosgula. Nührü yanglang rode ih khyang rosgula litapnü, ihnü khütang tsungere ko rosgula. Rosgula lirübai, abi tsü. Akonü la hiro khu, apong tsü ikya müpkho ze ko mah do. Akonü la dukan ba te tsü apong atsa chang rübai. Rosgula pong mii atsa tu khyanyeba. Ya müpnü pehnungba khali ayonglang tsüla ikya tu sü müsho atsa tsa e. Tange apong to mii atsa tu khyanyeba. Tunge tunge müru tsü atiti tu, amüchong tu, atsa tu khyanyeba. Tu mütsa, hütsüsü ihsa parü kuthsinü linungbai ko, ihsa khyanyecho, tange ang. Khübibi la atsa tu khyanya, mahkhanglang lüpcho hütsü tu ko thsade, parü mii müthikehsohba, ko ihsa parü mii münyi shitaba, hitari dikehre, hütsüeko. Lot-nü throchehba tsü Sodom Gomorrah, atsa nüko jing throchehcho, ako hütsüla abi li dikehchoba, ihsa apümnü müdhe lile. Yudsirü adrongnü ang, amüwanung la shochore ko. Amüwanung la longchore, ihnü hisü mümüdheba lichoba, ahorü müyangrü pastor khüdunü, ihrü aro Delhi la cho khüdu, pastoral counseling nengdang, training kyonü cho khüdu mongde, hütsüba pastor banü, iji thapta bamde, amüwanung la longchonungba, müza mükinüba, yocho ihnü, hütsü tu khorü, amüwanung la longchoreba tsü. Ako yode, abinü khenü yode, hiba, Lot yukheh sü, ite yocho ihnü, hütsü lümkehnü thali changda rübai. Lot ko arüh kukhi tsü amüwanung la longchocho. Amüwanung la atsa tsü la longchocho. Yudsirü adrong amüwanung la longchore. Ihsa amüwanung Tsingrangba-nü khütoi zikehcho, müwacho, nükeh chürünang. Tsingrangba-nü nü khyang lümlong atsa jüba, education atsa jo zikeh. Tsingrangba-nü nü position atsa jüko nü nükeh chürüba hütsütade. Amüwanung la longchonung müza müking ko yoba tsü thingchacho. Oi, arüh süla hey, shupala. Lango tusü yo, ihrü khüdu beko, ta chota. Ihrü adela müchi beko, arühnü iphonung mah arüh tsü. Ko, khode ihsanü, Abüdongba-nü nükeh chaba la tsü shurü khüduba, aparü la thingchacho khode thingmüsurünang, nü amüwanung la longchore ko. Lüpcho la hütsü kyo, parü khütoi amüla, khütoi khakhuchecho, khütoi akang khakhuchecho khi doctor nguchiro, apa la bi adrongbi müwü, ta Guwahati la, ihrü lede wüba doctor, degree anyüh asang khyaba, lüpcho la specialize khyaba, abi room la tangkeh baba, signboard la tangkeh baba la tsü khi thingde, hütsüsü specialize, hütsüsü, hütsüsü ko. Tange hütsüba doctor tsü longlümrü, uncle. Ih müwüba khübibi kukhirü müling wüde, uncle la mürocho mah-o, uncle. Nguchi atsa, nguchicho lango yokhangla, künyangre. Tuo, ih bosti wala temi, hütsü tu-i degree hütsüta khyakangba, nyitsarü hajar nü hajar yola mii, azikyah kangchehba, amüwanung la müshochoba tsü, hütsütari ko. Lot ko arüh kukhi roh-i, amüwanung nü, arüh kukhi münyo becho. Tsingrangba-nü la khütang müwajücho, amüwa müsikhyacho. Tsingrangba-nü müwajüba süla, michang khyang ta pehsohcho, changka becho-i ko. Amüi san atsati, yudsirü atsati, Abüdongba Jisu Khrista-nü mülang pehjüba, akang asi külüpchiba, Abüdongba te künyang longphinü tsehnung müli. Hütsüba akünyang la süla, nü chopehba, mülichiba süla nü chopehba, limih la bi khimüla, Abraham te aronü Ur yanglanü chürode süla, Lot amüwanung amüla ngu aya, la, ih Kanan nücho la, Tsingrangba-nü jünung liba Kanan limih lang tsü hinü würe angpü künyangnü müsa chürocho khali, Sodom ko Gomorrah la liba amüwanungnü münyo bechoe. Hütsüeko ihsa apüm amünyi khyang mükohsohnung, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyo. Nü khütoi ade khing khüdunge, nü khütoi tsa zikehnge, nü khütoi alirü kangnge, nü khütoi shitsa müdhenge sü, Abüdongba tümnü chana. Abüdongba tümnü chana. Ihnü yangbiba lang wüde revival jüde adrong bi yore. Hiba limüdüm hi Sangtamrü yo müthsacho mah do. Hi shubarü, hongbarü yo thsacho mah do, ihsa liba hi. Ako 1980s la la, nüpu nüpükeh hila pümnü ihnü yuzi jüre. 1980s la arüh kukhi khütang hechi. School atsa, Sharon School, High School khangthu, ihsa liba hi Sharon Home, hostel khangthupü, sünüsü arüh müiphapü, khükhurü alirü ade khingrü, tunüo khanglang hiba hostel la, ichangnang, ihrü kukhirü amung tsüsü hiba hostel la pümnü, hila pümnü abi school wücho. Hütsünü, arüh kukhi tsü ahechi, apunü yoba. Khütang tsü licho ta arühnü Tsingrangba, hütsüba ahechi la tsü müzehsohpü Tsingrangba nücho becho, azü, azünü cho becho, chenge arüh tsurü shümtsurü mii ihsanü müngu beko. Hi yode, arüh kukhi choke chola yorüba mah ta ihnü atüzü yorüba due, tengi müla. Ako chenge ihsa Sangtamrünü lichehpü, ihsa ENPO, Tuensang Monrü, Dimapur town la liba amübükuh ti mükya nünü wü thingthing, ihnü lümre mütse müla yu ihsa atsa weko. Parking thangchi chüronung lile, town alung la, tangesü gari tutu yayacho tusü mühle. Ihsa atsauba, sürünü Abüdongba yocho nyiro, sürünü abi langla tsero, arüh amüwanung, ako yoba tsü, Sangtamrünü, hiba amüwanung tsü khyüpü, arüh kukhi, Abüdongba Jisu Khrista jingte tu thsacho nünü müngu, tange apüm nünü ngu. Tsi pehpü, hütsüba amüwanung tsü ihsa Sangtamrü khyücho mah arüto. Chenge ijenü müla müshikhang la, chenge ijenü hütsüba amüwanung la künyang kashikhang la ang, aparü kheh la züdu pehnung ko, ko ije tsü aparü kulirü kang pehnung. Hütsüeko, ihsa apüm, Lot-rü kukhilang ade wüko, arüh kula thapta pümle ko. Lot-nü yorübai, iroh-i ta thsanü, ihnü, ikü yochongi, ikü yola tsü yacho mah pala, ih amüwanung la khükhurü, ako ihnü khyüba initpü tsüsü, ih rüsenung müli, ite yonung müli, itsula tode tsingyunung müli, initpünüsü, Lot-nü yore nüte, initpünüsü khükhurü, arüh shangrü müyangrü, müpo müshirü, kuthsi irü, arüh te shangrü thsapü. Nyümong mükhu hon suna hiro kula, nyümong mükhu koro atsa mümkhyübalung kula. Zikeh, zikeh sohpü, ila atsa mütang tsale, tsale ba yacho khali. Amüwanungnü münyo besohko, Lot-nü yorübai ihsa te. Lot, ihrü kukhi roh-i ta thsanü ko chünyang, ihsa te, Lot-rü kukhi la wüko hi nyichonung nü. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba kuthsiti, müwajüba lümlongti, müwajüba thosharü apüm Khrista te aronü tsükhang la, aparü münga jingcho te nü la thüre jingchonung mahrü. Aparü khyang jingring müjüde nü khyang la jingring jünung mahrü. Tunüo nü khüdubinü amüla atsing, nü khüdubinü atirü, ate khingrü, akhi amüdherü. Tange nünü alih tsangkang, apohki züdu nünü tikehrü tsü. Aparü apümnü aya, abi te shanung. Aya, abi te la hi, abi bete le hita desa. Parü degree nü hütsütoi lapta binge. Parü alih te khingnü hütsütoi linge. Apohkiba suro la züduba. Akhudichola, ihsanü la müngu, mahkhang ihnü la müngu, ta Rahul Gandhi, Rahul, Prime Minister khübi thsacho mah-o? Rajiv Gandhi, yes. Rajiv Gandhi, ihsa Nagaland lang rode, wüko, ai lümrüti mii choda choile. Atsurü, adesü rodesü, ai lümrü kula mii wü singwa yong choile. Ako hütsü news apüm la chüro jürüba. Sho nengdang, ngusohnung nengdang thsanung kohle. Tange khütoi nü kehchaba khütoi, Abüdongba nengla apohkiba kangrünang, hütsütoi, Abüdongba-nü nü tsü nü kehchajürere, nü kehchajüre. Hütsüeko Lot-rü kukhiroh-i, amüwanung la ta shochonü ko. Nü cho, revival la münyi mülang pehpü, künyang nü tsürü chide, nü yang hiri atsa tsü phamüling tsü ronung tsü, müza müki he, nü nguchi khyang, toko chesoh he, yochoroh-i, hi yode, nü nguchi la amüko ngung ko yorüba mah, nü nguchi la müsicho nguching, ta Abüdongba Jisu Khrista jingring tro. Yuje la akang khaku jücho, nohlüm atsa kyo. Abüdongba rü amüwanung tsü khyünye mükhyükhang lilenung, müküpnü, ako Tsingrangba yunü ihsa te yore. Kuthsi, kuthsi ichiwüde, Lot-nü yoba tsü, ini tünü iko, tsularü mürü atapü. Hariri, ihrü asang mii tsiche tsicho khali, Tsingrangba nünü, ninglang riwürünü, khehlanü müre ko thache tsicho khali. The foundation, shomang yochoroh-i, jingjeke akhingdi tsü tsacho mürü tsü, akülüpcho artificial nü, imo ko, ihrü khehla mürepü, ninglang riwürünü thache chehchehchoba mahla, hütsüba, tala tsü ihrü mii thümba thsanung, ta ihrü müyading, hütsülanü la tsiche tsicho mah pala, amüko nguko, ihrü müyading. Ini tünü, ta khimüla thingnü ba yochoba khimüla thing. Mitongdi kangbe. Itsularü anyünü ko, khüdu azong chah tsü rang pümcho khali. Ihnü sü yongkha yong müchaba. Itsulaba anyü te nü ta nü khing. Choke chola du ngu achang müchi. Lot-nü, hütsüroh-i la ta tsü, ihrü kukhi amümüwaroh-i, hariri münyi nyingchoba, müsacheba, tsürü chirü khali, ninglang yanglih la mükütucheba, yudsirüti, Lot-rü kukhiroh-i ta tsünü, shomang, amüparorü te, ise ko lishenü külüpba, kukhi ta tsünü, kukhi la, aro du thsanung mahla, aching khüdu, Daniel-nü nguba tsü ise ko lishe, anyünü külüpba la tsü, long khüdunü ro müpcho tsü, chanyangpü hon sünü. Atongdi apüm, she zangzang, king zangzang, changsohchoroh-i, kukhi la, nitpürü, nirü, müke mükhutapü, turü, tsuzarü, müke mükhutapü tsü khangla, atsanyang chürorünung. Müza mükinü, müza mükinü. Nünü nyingchoko, ninglang yanglih chi. Nü shangnung mahla, apüm la, Lot-rü kukhiroh-i, changkanung la ta tsünü, ako Abüdongba yunü, khütang tsitsa yo lile. Nührü akang nengdang shang. Khanglang ta khimülanü. Nührü akang nengdang shang. Revival la nünü nyingchoba sü lümcheh tu lümcheh. Bekhulang tu thingkonü Paul-nü yochoroh-i. Nührü akang nengdang shang. Ako shangnung hila. Riwürü nyitsünü. Lot ko arüh kukhi tsü Sodom Gomorrah lanü thacheh jüku. Ako la tsehnung tsüla inohlüm müdorü. Revival bekhyah ihsa tongde yu chorünü Tsingrangba yu arangcheh shukeh jüku. Ako la nyümong mükhu akang la tsehnung tsüla ijü nohlüm müdo. Tunüo nührü akang nengdang shang. Gari yoba jüko no mütsi. Arühnü achangchi, azong tsü chi tha mükütu. Tange nührü akang nengdang shang he. Müküpnü he yudsirüti. Nührü akang nengdang shangta. Tange li he, akang lirü chidam, ako ngu tseh tu tsehnung, bekhulang lilenung. Müla müshilanü shangtsibenü, mütse mülalanü shangtsibenü, yu amütsa chonung lanü shangtsibenü, tsubo yubo lanü shangtsingnü, khürü khüshilanü shangtsingnü, nümo nütsalanü shangtsingnü. Yongkha amütsu yongtsuba lanü shangtsingnü. Nührü amütsabanü müi phate. Sodom Gomorrah tayaba amünyi tsünü nührü müi phate. Nührü shangdu shangtsingnü. Khanglang ta khimüla. Khanglang khimülarüti nengdang. Ahiba akang khode yangchi müsurünang. Phamüling tirü lenung. Choke chola tirü lenung. Khanglang ta khimüla. Tsi tu tsingnü. Limih müiba. Kuthsi müiba lang. Ta khimülanü. Kuthsi yangchingku. Limih la nguchi atsa nguchingku. Ta nünü kuthsi yangchi hütsüla du wüpü Lot nitpü kyo. Kuthsi du yangchiko Abüdongba Tsingrangba müyangchi. Abüdongba nü chobe kuthsi lang kuthsi lang du yangde. Abükyü mii mitongdi kang chenge dashi yukheh amütsa kangchoroh-i. Ta tsünü asangula. Angala tsü tengeli. Tengeli ta. Nyeli nyenung tsü, kyashang nyenung tsü, nü tsü tsü atsa anga tsü ngunung tsüo. Hütsüla nü khüdubi nyeli pümyade, amütsaba suronü, nü iphanung ko. Hütsünü Paul-nü, bekhyah atsa apüm lichong, tunüo nyümongti amütsa lile. Hütsüeko münye likonü, künyang longphinü, Abüdongba jingte, yuje la akoh ngutsenung mükapnü, amüyula, yoba tsü, riwürütinü yoba tsü, azong lang tsü tsing, ako yo lile. Tunge, tunge ang, azong la khüdunungba tsü müla khüdi mah ko. Ninglang yanglih wünungba tsü amüla mah ko. Ninglang yanglih wünung zing, longthong, rang mütunü chidi lile ko. Azong lang tsü tsing, khüta khüta nü tsü tsehnungbai, khüta khüta khunungbai. Ta Abüdongba yola tsü, akoh ngu nohlüm atsa kyo. Azong chah ko khode khüdurünang, kimülümnü müchinung ko. Noha ko arüh kukhisü, azong chah khüdu ko, hütsüla, tsikehchoiba revival bekhyah ihsanü yuchiko. Hiba azong lang tsü khüdung rübai re nü te, kyakhe, palüm ko ko ta tsü, mükapnü shang, Abüdongba Jisu Khrista sü, azong chah khüdu badunü abi, tari mülichoi ko. Jisu-nü sü azong chah püm ko, tsingyuchoi ko. Azong lang khüdunungba tsü ihsa nohlüm e ko, mükapnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyo. Lot ni pekyo, khanglang mükhi mülaba, künyang longphinü, Christian khüdu, anyingchoba atsa khyaba, khanglang takhi mülaba, akoh ngu tsehnü ko Lot-nü chenge ihsa te yore. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki, tsatsa atsa ngunü, nü lasih tsü müla ko tsehrü chile. Yangdi la pehchoko, tange, nü peh khulang bade nünü khimüla thingkhanglang. Yuzeng nü sürü lasih tsü müla ro, yuzeng nü sürü ashibülung roro, yuzeng nü sürünü müparo, arühnü ahiba tsü lümcheh du lümchehnung ko, ahiba tsü lümchehnü. Yuje la akoh ngu, nü akang müchangka tashi kong nü yanglang mühiro je tashi. Akang lirü chitam tsü, akoh ngu shitse lang tsü tse du tsenung thsachonü. Amüi ihsanü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista yola, künyangnü, amünyi te mah ko yobeko, yuje la Khrista te, müshehchiba, akoh ngu tse du tsenü he. Nohlüm khyang nü, akoh ngu tsenü he. Sodom la, tu yaba, michang tsü atsa akang mah ko, khyapalungba apüm tabe je choi ko, sasa münying je choi ko, ate mitru kangba asikidi, ako hütsü yonglang liba tsü, yujeba tavi kyo chongbong tsü, ade tashi, barü nengdang la, ade asishang nengdang la, atsiba la yocho kyo, mui atsau külüpche, cosmetic atsauba külüpche, sapan atsauba külüpche, parü tsi crore nü crore hütsüla irüba he, tangi hütsü bekhyah, yocho münyirü, mütsa mükangrü, libati, khingchi changkachoba, limütüm, chokehchola limütüm, kangsohba, Abüdongba, rilung chüroba, kukhi, mütsanung tsü, künyang longphinü, akoh ngu tsenü. Ahiba tase müze, apüm adela talümche, pe khulang akoh ngu, Abüdongba Jisu Khrista jingte tsenung mükapnü. Ihsa, azade, ihnü ngucho, mahkhang la, ipu mii mürü, nührü hila sü nguba linung. Chakang sekang zarüba, hütsüba bekhyah bai. Ako atsiba bekhyah, hütsü bekhyah 1970s, 80s la, azarü azikyah kang asang müya, kang ya anyüh asang müya münga, ihrü bekhyah la threchinü, nyüh hi khütang shochoi ko nyüh hi e. Nührünü mii nguba linung ya, ya müying khüdi ya ningoi langlang ya. Phe, khicha chacho khübili ya tsukhanung thsanü. Nyüh hi tsü chüronung, nührünü müngunang mahla chüronung. Te tsü thali khüdunung, adesü chüronung, thali khüdunung, arüh mii ya ri, ri. Hinü niba tsü, akheh la tsü ya nyüh tho, amüchap la tsü hita kehba hita. Ang khürünü la nguba linung mah do, nyüh hi. Hita licho. Sako nyitsarü adela nyüh müchürorü bai. Tu külüpcho. Ta zeh mah do nyüh tsü. Zeh le ko. Khuchide, mahkhang yangrüchide, ya imoba ya parade rangrüba du mah ya hita tu ya. Ya. Chide le phe. Pho. Zeh le ko nyüh tsü. Tangi chakang sekang la parü müinü control thsa lüpcho. Tunang ita, tunang ita, azadinü thajüba tsünü control thsarüba mahla nyüh tsü zeh mah do, afala tsü. Hütsüeko, hütsüroh-i amünyi tsü lilere. Tangi control thsanung, ihsanü. Ako aza, azanü control thsa, hütsü shashanü mümüsohnung, nya tsü zehle, müchürosoh, hütsü shasha adela shizi, changka zicho kyo. Amünyi tsü sü hütsüta mümünü, ta chisohnü, künyangnü nohlüm atsa kyo, hütsünü choyo yula. Uza tsü nü thacha, tsü khütang yechinung kohle, ta nü thala la asüp ta shasoh. Ako yo lile ko, choyo yula. Uza tsü hita du yechisong, ta abi pümnungba tsü chance tsü tacha, tsa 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 tsü tacha. Atsa tsa tsü khütang lile, tsungye yongyeba, nguchinyeba, chonyeba, khütang lile, ta hütsü thala la asüp ta shasoh, choyo yula. Hütsüeko, limih la tu lirü tsü, khüta mütsako, rung, ihsa apümnü akang ayung, Abüdongba Jisu Khrista jingte akang khaku jüjüba, amnü amüsa langnüba bogi ako ngutse, Lot kukhi roh-i, changka beba la müzehnung, revival la, amüwanung amüla nguba künyang longphi, kukhi apüm shanü, ninglang yanglih khüdu, Abüdongba Jisu Khrista yola, künyang longphinü linung, hütsünü, anyüba Korinth, akhi 5 arüh 17 la, Paul-nü, hütsünü khode nyü khüdu Khrista la linang, abi akang asi khüdu, ahiba akang apüm khuko, akang asi la tikeh beko, nü akang apüm khuti beko, adela akang asi la künyang longphinü, kang ayung, akang ayung, Abüdongba jingte, künyang longphi, Abüdongba Jisu Khrista khümki bogi ako ngutsenung, ai. Yusirüti, parü la aro yongkha yongyachoba, nü müyangrü la yongkha pehjü, kang nü la turü, müko pehjüchehnungba, parü la kohchehko mürang, parü nü müyang la, yuje cho nyingchoba khanglang mükhi mülaba, tsüde, khang ije tueba hitoi zaza, khanglang she linung sü, asusu lirorü. Aro lithro la revival khyapü khürü khütang amüwanung ngu, adesü ije la amüwanung müngu, yuba chocho mah arüh nengdang la. Sako du yuchoko mah do. Sako yuchoba tu sacho. Abüdongba Jisu Khrista-nü aro müirü mah do. Hütsüeko amüi sanü tsati. Abüdongba Jisu Khrista jingte aro lasih thsamülako, aro nü nohlüm atsa khyako, nü müyang la atsauba, atsauba mülichide. Ije la asusu du likhanglang, ije phamüling tirü linung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yujeba, nü kurümrü sü la parü amüwanung khütang nguko mürang. Kang nü la tu külüpcho. Sako nyitsarü, sako amübükuh lanü Tsingrangba yu nyiko, tu külüpcho. Abüdongba Jisu Khrista jingte lango la lirü tsai. Hütsüeko hiba arüh aba tsü lecheh pehjüba bekhulang ako ngu. Mii tongdi kangnung tsü amülaeko, amüla atünung eko. Hütsüeko longphi se tsü tikehrü tsü künyang longphinü ako ngutsenung mükapnü. Nünü thingkehchinung tsü mükap tsünü. Parünü ang adela atsa amütsa tsü mülichehcho mümülichehcho thingyaleko. Ako Lot-rü kukhi yang ade ihsa wü thapta pümchoroh-i. Aparünü nü kukhi te hütsüta thapnungko hütsüeko. Abüdongba Jisu Khrista-nü atsunung tsü ngunung müdang wüko ngurü sitong la tsü thingcho. Tusü müsicho awa la hitoi thamlangba asi müsirü tsü. Chokehchola, khodesü asi müsinung tsü, revival hitoi rodu rorü, asi müsi khanglang, Abüdongba-nü chokehcholanung. Ihsa apüm ala müza müki, atu nengdang teying, aronung kang nengdang teying, nünü tu nyingchoko, hütsü ako ngu, sekang nengdang yingyade, nü münunung, atu tsü khodesü müiphanung, atu, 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 tsidu tsinung, chenge tu liro, hütsünü nü ako jingba ako ngu, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la tsinung, Sodom Gomorrah roh-i, ihsa hiba limih la lirü tsü, nü tsete lüpcho ngunung tangi hütsüri apüm ako ngu, ihsanü kohchehba Khrista nengla, yuje la, nohlüm atsa kyo tsinung mükapnung. Hiba Lot yukheh ihsanü yuchiko. Lot-rü kukhi chahnü amüwanung nguko ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista nengla. Ade shemüsunü Lot-rü kukhi pehjüba ihsa akang kukhi asi dikehnung. Arüh chahnü tu nyichoko ade ihsa akang langi la künyang longphi wünung mükapnung ko. Hiba yu khüdunü chehchore ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Ihsa müchang yamüsunü nü amünung. Müchang shemüsu nü münung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü müichonü, aparü tenü ala nü tsicheh, chakangkang hita shitu, sekang yingting, kang khüdu ihnü, alisu chukeh, rungnüm thingnung, hütsütade asi sikhang tsako, ta hütsütade asi müsikhang, kyopeng, ako tü nyarünü Abüdongba te yocho kyo, chakangkang thsazo dhingnung. Hilanü thsakhanglang nü amüwanung khütang nguko, hilanü müthsakhang ahoha. Ihsa müchangnü adesü adudinü dikehba, nyükhi ayung ako nguwünung, Abüdongba-nü tro rükulangnang. Lot rü kukhilanü, nünü tu nyichoko, akang ayung hiba tsehnung, Abüdongba-nü tro rükungba, müchang dangkhidangnang hiba amüba khangdire.